Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн пачхьалкхан департаменто санкцеш кхайкхийна Соьлжа-ГӀаларчу полицин коьртачу Ирасханов Асланна дуьхьал йина кхел йоцуш 27 стаг верна. Иштта боху департаментан сайто. Кавказ.Реалиино дуьйцу и стаг цу дарже муха кхаьчна. Ирасханов Аслан Салманович вина 1966-чу шарахь марсхьокху беттан 16-чохь дукха хан йоццуш Ахмат-Юрт аьлла цӀе хийцинчу Хоси-Юртахь. Чоьхьарчу гӀуллакхийн органашкахь болх бан иза волавелла 2004-чу шарахь могӀарерчу милцочун даржехь. Цул тӀаьхьа Ирасханов болх бан кхиъна Нохчийчуьрчу масийтта кӀоштахь, шайна юкъахь Гуьмсан, Шуьйтан, Соьлжа-ГӀалин, Старопромыслан, Ленинан кӀошташ йолуш. ТӀе тидам бохуьйтуш ду кадыровхойх иза дӀакхетта хилар шен 28 шо долуш. Нохчийчохь тӀом боьдучу заманахь а, цул тӀаьхьа 2004-чу шаре кхаччалц иза хӀун лелош хилла хууш дац. 2007-чу шарахь юриспруденцин говзалла караерзош Ирасхановс чекхъяьккхина Нохчийчуьра бизнесан урхаллин институт. Билгалдаккха деза, цу доьшийлина пачхьалкхан аккредитаци йина хилар 2010-чу шарахь чиллан беттан 3-чохь. 2019-чу шарахь бинчу хаамца, Оьрсийчоьнан реестрехь аккредитаци йинчу дешаран меттигашна юкъахь яц и институт. 2010-чу шарахь Ирасханов хилира милицин капитан. Цо дӀалоцучу даржан цӀе хилла чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан Соьлжа-ГӀаларчу урхаллан Старопромыслан кӀоштан номер 4 йолчу декъехь комендантан тобанан лакхара говзанча. Цул тӀаьхьа Ирасхановн карьера ирхъяхана дукха сиха. 2012-чу шарахь стигалкъекъа-баттахь иза хӀоттийра Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан Шуьйтан кӀоштарчу декъан хьаькам. Ткъа кхин а ши шо даьлча, иза куьйгалла деш вара Соьлжа-ГӀаларчу номер 1 йолчу полицин декъан. 2014-чу шарахь марсхьокху баттахь дуьйна иза командир хӀоттаво Кадыровн цӀарахчу полкан. 2019-чу шарахь товбеца-баттахь Ирасханов хуьлу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан Соьлжа-ГӀаларчу урхаллан хьаькам. Ницкъаллин структурийн белхалошна иза вовзуьйту ша республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Дейтта шарахь ницкъаллин структурашкахь болх беш Ирасхановна елла 20 медал, орден, шайна юкъахь федералан, меттигерчу тӀегӀан тӀера медалш, орденаш йолуш. Кадыровс лаккхара мах хадабора Ирасхановс лелочун. Иштта, цхьана кхеташонехь цо дӀахьедар дира, нохчийн коьртачу гӀалан полицин куьйгалло дика болх барна аьтто белира Соьлжа-ГӀалара хьал бухара дуьйна хийца шен гайтамашца республикехь хьовха, ерриг а Оьрсийчохь иза хьалхарчу метте а йолуш аьлла. Ирасхановн цӀе хьехош ю байинчу нехан тептарца боьзначу «Новая газетан» талламехь. Цо бинчу хаамца, 2017-чу шарахь дечкен беттан 25-чара 26-чу буса тоьпаш тоьхна вийнера 27 стаг. Дийцарехь, уьш берриш латтош хилла Кадыровн цӀарахчу хадаран постийн декъехь. Оцу хенахь цу полкан куьйгалла деш хилла полковник Ирасханов. Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхело листа схьаийцира 2016-чу, 2017-чу шерашкахь байинчу нехан гергарчеран латкъам, яздо Кавказ.Реалиино.